Goria Borok Hukumu Bodolni luajijakma bai swrangsalo Ganesh Puja no rwgwi Burakha amchaio khwlaijakha thwngmung mwsamung koktang koklopni panda. Manjakha MLA Rampada Jamatia, GBHB ni tangphang Doctor Jiswin Debbarma, tangphang yakchu Sanjit Debbarma tei Abhijit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A salo puilano pandao manjaknai narwairokno lamsa sogwi naharjakha. A salo amchaini chwrairokno twiwi thwngmung mwsamung koktang koklopni panda songchajakha. Aboni yagulo kok narwkha MLA Rampada Jamatia. Ebong swrwngmani emon hai proper education orthat rwngjak bai sijak ma wngnai. Hani bagwi nai chwng belai khai saktharwi ma porenai. Boni pore 25 bosorni pore 50 bosor jora hwnkha hwnkhe girhosto jibon. Buphani rin suddo khlaini bagwini chwng songsar khlainai, songsarni samung tangnai, buphano chubanai. Boni pore 50 ni sini 75 bosor boyos jora hwnkha hwnkhe banaprosto jibon. Jemon tabok ani boyos 68 bochor wng tongo. Dophano tisani bagwi nai, somajno tisani bagwi nai, jotono kaham khlai twlangani bagwi nai, kha kwchang khe tongroni bagwi nai. Rang rini obab kwrwi khe salo komse kom mai phatini ma chana ja thaikhe khlai chwng. Hodano naiwi, somajno naiwi, banaprosto jibon. Boni pore 75 bosorni sini 100 bosor boyos jorani bisingo hwnkha khe sonnas. Aphuru hwnkha khe nija nija mani mani mwtai kotorno bono chwng khulumnai. Chwng hwnkha khe chini mwtai kwthang Baba Goriano chwng khulumo. Hai tini chini ta bwskango jeta puja rok chainai, Durga puja rok chainai. Omo oneke ni chwngno bibranto khlaini bagwi Guwahati ni mwtai hi sao. Omo twi rok chaya. Tai hwnmale Parboti porboto tongnai, hasukti, hasukma tongnai. Bo chwng baini tongo, pahar oncholo tongo, o mwtai kwthang. Salbrwini bagwi si motto kulo rihogwi nahogwi nai bui puja khlaio. Salbrwini bagwi nai. Dosomi dini pore hwnkha khe sosti phaikha, dosomi thang paikha. Hwnkhe aphuru hwnkha khe biyang tongba chwng baini bo tongo. Hani bagwi chwng ker kwthar kwbwi khe ma hinai. Ker khe si kwthar khao, kwthar kha khe kwbwio thango. Kwbwio thangkha khe mwtaino chwng mano. Omo hai chwng hani bagwi chini porimani jagarok bo haino nirok kaham khe sakthari ma porinai. Nini mano pha nirokno nogo cha kaha, tong kaha, kasu kaha hai khe tong rwmani jagao kwrwi khlaiwi nai. Oroni jotto khe khlaiwi nai. Jotto buthu khe khlaiwi mai chai ma tongo. Mwirok, akorok, kwnwi kwthani sungmani bai kwbangma khe 200-300 bojor sungmani oroni thokyarok akorok wngmano. Kintu abono chwng khao naiya khlaiwi nai, je hostel chaloknai borok jeta romani, je prasad hini, mane prasad hini kha kawi nai, bono chawi nai chwng ma cholenai. Jebhabe chini oroni hostel o tongnai, chini guruji rok jara tongnai, borok jebhabe sabo bono nirok manwi ma cholenai. Aichugani choi sal paya swng, paya swng swng nirok bachao. Horo bahaino, hoitoba class 3 jora hwnkha khe, maisa bai khe, horni maisa bai khe thunai. Kintu baki higher education, mane 3 rokni pore 4, 5 rokni sini kuchugo je student tongnai borok hwnkhe nichoi 10ta jora ma pore. Mandaini simi Molini kokthum, Chini Khorang.